Ɛnɔ. Ɛ duundɛ mi tɛk gua̱a̱th mi la ɣöö mi tɔɔt mi yi̱k kui̱c la ɣöö dee nɛy diaal. Derɛ kɛ bä mat guäth kɛl. Sometime la gui̱i̱ni jɛ rɛy cäriku kä ɣöö mi gui̱i̱ni jɛ ni ɣöö la bi raan wec kä gui̱i̱ jɛ ni ɣöö nɛy diaal bi liɛŋ kɛl. And then sometime bi yio̱k gui̱i̱ni mi nani ni la ɣöö ɛn ci muɔri bikɛ bä raar kɛ jɛn gua̱a̱th kɛl. Ɛnɔ. Min bɛ raar, ba raar kɛ ɛn la cɔal kɛ allegation ni, false allegation ni. Kömi cɔal jɛ false allegation. Ɛ kac inan yi bɛ raar raar. Kɛn false allegation mi yi bɛ ji̱ raar, it means that you fail, you are a failure. Kä min luɔtdä ni jɛ nu mi nɛn kɔɔr inan in lar kɛ jɛ nu gaat kɔn, ɛn naŋ kɛ thi̱n in tämɛ, cɛ pel. Cɛ pel i̱di, cɛ pel kä ɣöö nɛ wur mi cɔal kɛ Puɔ̱t Ka̱ŋ inan ca diɛn mi cɔal thi̱n in walɛ. Ca lɛ wä lar ɣöö ɛ tɛkɛ 30,000. Te la ɣöö ca nɛn kä wec inan in la ɣöö ɛ cɛ kɛ ka̱m raar kɛ jɛ kä bɛŋdɛ. Kɛ ci na bi jiö ko thilɛ specific te a bä la naath bä jɛn government dhɔaar in yɔal kɛ South Sudan. Ɛ cikɛ wä wini. Cɛ bä jiön ɛ 30,000. 30,000 is not a money. Deri kɛ däk kä gaat Nuɔrä, but they are not a money. Ɛ mi jiay bi jiɛ bä ni nan mi nyuɔth ni ɣöö case gan kɔn jɛ pel. Ɛ bum ni kɔn thin. Gaat kɔn kɛ nɛy ri ca ni kɛ kä. Kɛ nɛy ri go̱r ni jɛn ɣöö kɛn ɛ dee kä cä kä, kä mi canɛ bi bum kɔɔriɛn. Ɛ jɛn case nan in mi no̱ŋ raar kɛn jɛn a this time man kinyɛ jɛn ɣöö ji̱n be serious. 30,000. Ma kɛn accusation kɔn ca wur mi yɔal ɛ Puɔ̱t Ka̱ŋ ca ba accuse kɛ. Okay. Well, dee ni ku ruac thi̱n, dee ni ku debate thi̱n, dee ni ku negotiate thi̱n. Ɛn tɔ diaal lɔ. Okay. Min wur mi cɔal kɛ ɛ Mam Pal Dhuɔ̱ɔ̱r mi naŋ jɛ thi̱n ɛŋu? Ka keth dee ka̱n thilɛ idealization mi a ka̱m raar thi̱n wu. Ka kɔn muc kɛ kulu rɛydɛ ni ɣöö jɛn ɛ Mam Pal. Ɛ jɛn ɛ ŋuni la rɛydɛ min wa wä mat kä case. Case dee ka declare thilɛ mi a no̱o̱r raar thi̱n. Mi luni ɣöö gat mi yɛn ɔ. Ɛ kac ni nan in min jakä jɛ ni ɣöö ba hold hostage kɛ jɛ. Wanɛ kä Gatwec Lam Puɔc. Ɛn gat mi yɛn ɔ. Wanɛ kä ɣöö jɛn ɛn case dɛ go̱o̱rkɛ ni jɛ ɣöö ba hold hostage kɛ jɛ. Kɔn case tɔ kekɛ bä raar kɔn mä wanɛ kä specific. Ɛŋot kakɛ ni kuɛn. Kɔn wanɛ kä specific ɛn ɣöö case mä ya no̱o̱r raar. Ba no̱o̱r raar ɛn ɣöö plan kɔn ni ya no̱o̱r raar kä wur mi yal ɛ Puɔ̱t Ka̱ŋ. Dɔalɛ jɛ ɛn kinyɛ jeny. Dɔalɛ jɛ, ko̱ mi lar ni jɛ ni dɔalɛ jɛ. Nä mɛ la wu min te ŋi̱th du kui̱ luɔtdɛ. Li̱th nan in kuak go̱o̱r ɛn ɣöö bä kuën kɔn case ni kiɛn ɛŋu. Problem ni kiɛn ɛŋu. Ɛnɔ. Mam Pal Dhuɔ̱ɔ̱r, wur mi cɔal kɛ Gatwec Lam Puɔc, and then wur mi cɔal kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam, and then Gat Michael, mi yi̱ wä kä Madiŋ Yak Riek, mi yi̱ wä kä Dominic, Gat Gɔɔ Yak Riek. Ɛn nɛy ti yɛn tɔ case ni kiɛn ɛŋu. Mi yi̱ wä kä Riek Machar case dɛ ɛŋu. Nɛy da̱ŋ bärɔw kä kɔn ɛ tɛmɛ thil kɛ case min dee lar ɛmɔ case. Mi ci bɛ raar kä court specific mi dee ku lar ɛmɔ case thilɛ jɛ. Kä dee lar ɛn ɣöö kɛn nɛy da̱ŋ bädäk bä thilɛ case, including wur mi yal kɛ Puɔ̱t Ka̱ŋ. Ca bi lar, ko̱ mi kuayɛ lar ɛ nɛy da̱ŋ bärɔw, ɛ nɛy da̱ŋ bärɔw ɣöö thilɛ mi ya mention kä background diɛn. But mi yi̱ wä kä Puɔ̱t Ka̱ŋ, ɛ Puɔ̱t Ka̱ŋ bäni nan ya mention ɛ la ɣöö ɛ cɔal kɛ dir mi yal kɛ 30,000. 30,000 kɛ ŋu kɛn kä ram mi lät kä parliament kä mɔ petroleum minister. Kɛ ŋu kɛn. Mi nyina ku question ɛn ɛ yɛn ɔn 30,000 kɛ ŋu kɛn kä petroleum minister. Ɛn ɔ bä yɛ nyuɔth ɛn ɣöö gari te kac tɛ thi̱n. Kɔ Puɔ̱t Ka̱ŋ guel nɛ bɛ i̱ ben bä cɛ dee lɛ supply ni dir mi dee supply ni 100 and more. Kä nɛy ti kɔn in guiy ɛ la ɣöö dee luä kä country of South Sudan. Mi yɛ nyuth ɛn case, ɛn case, ɛn case, ɛn case nɛn ti kɔn kua gaat kɔn kua ka case bɛ wik. Ɛn inan dee kuɛ feel proud kɛ jɛ. Dee guic ri wä Puɔt Kaŋ ala wä mi yɛ wä kä 100 kɛ 200. Te tɛk nɛy ri ɛ luäk kɛ kɛ. Would be better than mi ba bi no̱o̱n ni 30,000. This is whereby la wä luk, la luk biɛ kulɛ ji̱ la wä jiɛn tɛkɛ value thi̱n, ba luk mɛ thilɛ value. Mɛ nɛnɛ mi kulɛ ben raan ni kinyɛ ji̱ny ɛn wä luk mɛ thilɛ value mɛ nɛnɛ thi̱n. Ɛnɔ Puɔt Kaŋ can help anybody. A minister of petroleum dhɔr in yal kɛ South Sudan. So mi yɛ jɛ case dan gari. Case dan jɛ rɔɔdɛ clear kɛ wä gaat kɔn. Kɛ peaceful gaat te ya dap kä community dan. Te la wä thilɛ idiɛn thilɛ riɛk ɛn gaat kɔn diaal kɔn in lät kɛn diɛr mi yɔal ti ya accuse. Kä ca nɛy ti kɔ̱ŋ ti kɔn in kualɛ bä accuse ni kɛ bä. Ca approval kä kɛ ca no̱o̱ŋ raar, ca wä no̱o̱ŋ ɛ Puɔt Kaŋ raar kɛ diɛr mi yɔal kɛ 30,000. 30,000 is not a money. Ti dee luäk ni na wut mi yɔal ɛ Puɔt Kaŋ. Compare Puɔt Kaŋ kɛnɛ wut mi yɔal ɛ Tut Kɛw Gatluak. Yio̱w ti ya luäk ni na Tut Kɛw kɛnɛ yio̱w ti ya luäk ni na Puɔt Kaŋ dee kɛ pa̱a̱r puc. Mana this allegation gari ka Nuɔr gari feel proud. Feel proud gaat kɔn mä tɛkɛ mä kuɔmä ni kɛ. Ja̱ŋ banɛ nyieny kɛ jɛ. Min dee la̱t ni yɛ min ben raar ni ja̱ŋ banɛ nyieny kɛ jɛ. Mä thilɛ rɛydɛ thilɛ kayɛ lɛ Kuoth. Mä wi̱i̱ wä duɔl. Duɔl lɛ ji̱n. Nɛ yio̱w te a luɔ̱k ni na wut mi yɔal ɛ Tut Kɛw Gatluak. Dee kɛ wä pa̱a̱r kɛ yio̱w Puɔt Kaŋ ɛ puc. Tut Kɛw Gatluak ɛn thurbil ɛ wa̱a̱dɛ thurbil kɛl. Tɛkɛ ɛn jɛn diɛr mi yɔal kɛ 30,000. Thurbil kɛl mä brand new. Tɛkɛ ɛn jɛn 30,000. Kä thurbil in brand new kä raar inan kualɛ lɛ manufacturing thi̱n. Tɛkɛ 50,000. Mä yiëë ji̱ thurbil brand new mä gui̱cɛ wä kɔk la wä tɛkɛ zero mileage. Tɛkɛ 50,000. Kä Tut Kɛw Gatluak mi yiëë ji̱ yɛ kɛ luäk mini ma mirɛ. Thilɛ ram mi kenɛ luäk. Yan mi yiëë wä ji̱ ɛn gɔny inan in ji̱ ben la wä ciɛ nyuth ɛn ɣöö is a failure. Mi bä la̱r ji̱ ji̱n kɛ nuɔ̱ɔ̱rä mi nan in kui̱ ŋɔa. Is a failure kä wur mi yɔal kɛ Puɔt Kaŋ ɛn ɣöö Puɔt Kaŋ is a honest person. Mi thilɛ mi jiääk mi ɛ la̱th dhɔr in cɔal kɛ Junub. Mi wa wä la̱r jɛ ɛn ɣöö tɛkɛ 30,000. 30,000 ɛ one car. Kä is not even equivalent to high level car. Kɔ high level car ɛ 50,000. Yan mi yiëë ji̱, mi labi gat nuɔ̱ɔ̱rä kɛ labi nya nuɔ̱ɔ̱rä. Case mɛ yɛ pil. Case mɛ cɛ pil. Dee la̱r ji̱n ɣöö yɛ pil. Puɔt Kaŋ ɛ diɛr mi yɔal kɛ 30,000 kɔn wa accuse kɛ jɛ, it mean that ɛn case cɛ pil. Mi wa kuɔ wi̱i̱dan kɛ ko̱r. Banɛ ku pa̱a̱r ta̱a̱dɛ. Ɛn ki̱n ji̱n la jiö yiɛ gaat kɔn kuɔ̱m kɛ ya kum gaat kɔn. Kɛ peaceful gaat te a dap kä community dan te thil kɛ hatred kɛ raan. Nɛ Puɔt Kaŋ mëë wa mac mëë wa woc thokdɛ kɛ ɣöö kuɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel kuɛ jɛ wä support. Mëë a no̱o̱ŋ kɛ Salva Kiir. It show that ɛn ɣöö gaat kɔn kɛn kɛ vulnerable people. Mëë wee ruac kɛ ɣöö young people. Ɛn ɛ ran ɛn ɛ mëë go̱o̱rɛ, cɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ guecdan bɛ betray. Is a support. Mi ku support ni wec. Kuɛ support ni gat inan ya no̱o̱ŋ. Mi tɛkɛ vision. And then bɛ guic. Ɛn ɣöö mi tɛkɛ vision kɛ thilɛ vision. Gua̱th ɛ wa gua̱c kɛ puɔ̱th thi̱n kä ɛn tämɛ, I don't think. I take mine back. Ɛn Kenya la kua̱ duuni la kua̱c withdraw right away. La bä wur mä la ɣöö cä liaŋ ni rɔɔdä. Duuni la kua̱c withdraw right away. Mä yɛ gat maar mä yɛ condemn kɛ jɛ. Kä mi yɛ bi guic la wä ca bi luɔ̱c thok muɔ̱r. Jɛ nin kua̱l lo̱k ni jɛ rɛy tëkä dään ɛ yɛn ɔ. Gat maar cɛ bi support kä bi luɔ̱c thok muɔ̱r. Mi wi̱cɛ riey thok muɔ̱r mi guɛcɛ luäŋ ɛ köl. Mana kɔn bakɛ yɛ kɔl kɛl. Ɛn bapɛ jiöni kɔn allegation ti kɔn in ca ka̱m gaat kɔn. Case in cia wä nɛn yi päär raar in tämɛ. Ɛn gat ma cäär in kulɛ gua̱ndan. Ɛn in dee cac kɛ jɛ thilɛ. Min dee kulɛ jakä ɣöö ba condemn kɛ jɛ thilɛ jɛ ka̱n ɛ mention. Ci na ben kä computer i̱ ci na ben kä phone i̱ thilɛ mɔ yi jɔk i̱ thi̱n. Mi dee case ala ɣöö dee kulɛ raise up kɛ jɛ. Ɛn tämɛ gua̱a̱th in a kupɛ diɛl thi̱n. Kä mëë tuɔɔk kɛn jɛ bä ɛn ɣöö bi na diɛl thi̱n. Ɛ puɔ̱t. Bia ŋa̱cnä kä dee wanä kä court in nhiamdiɛn. Ciɛ ben ala ɣöö te ɛn jɛn tɛŋ kam mɔmɔ. Court in rɛwdɛ yɛ bä ben ɛn ɣöö ram in dee target ni jɛ ɛ puɔ̱t. Mi nhɔk ciɛ mani. Puɔ̱t cɛ nhɔk ni Riek Machar nhɔk ni ciɛ mani. Riek Machar ɛn jɛn ɛ no̱o̱ŋ jɛ nhial. But puɔ̱t ɛn decision ɛ kual ɛ no̱o̱ŋ jɛ nhial Riek Machar. Ɛ ɣöö puɔ̱t nhɔk ɛ gɔl inan in ca dap thi̱n. Ɛ la gat nuɔ̱ɔ̱rä. So mi luni ɣöö ɛn case inan i̱ bi raar ɛn tämɛ ɛ case mɔ la ɣöö mɔ loser case. Kuanɛ go̱o̱r ni banɛ la̱r kɛ ko̱o̱r, kuanɛ go̱o̱r ni banɛ la̱r kɛ anything. Gaat kɔn thil kɛ mi ya dui̱r kɛn dhɔr in cɔal kɛ South Sudan. A jɛn in nɛn jɛ kac kɛ raar meni wur mi cɔal kɛ ɛ Nhial Dɛŋ Nhial ɛn walɛ ba diɛn ca movement te kɔŋ. Ca gui yɛn case meni ɛn ja̱a̱ŋ bä. Cu ja banɛ kɛ condemn ɛlɔ̱ŋ group Kiir ɛn jɛn group in jiäkni jɛn. Group inan ya rol ɛ Kiir. Min ɛ la ɣöö kɛn ɛ Kiir. Group in te wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth thi̱n. Te wur mi cɔal kɛ, te Kuɔl Manyaŋ tɛ thi̱n. Mëë lar jɛ lo̱ Kiir ɛ bɛ li̱w kä diɛt mi cɔal kɛ wi̱i̱ kɔam. Ɛn group inan ɛ jɛn group in bɛ in ɛ yɛn. Kɔn nɛy ti yien tɔ̱ nɛy ti yi give up. Ɛn Kuɔl Manyaŋ dhɔr in yɔal kɛ Jɔŋley yɛ give up ɛn ɣöö jɛn ɛn ɛn kuäär dhɔr in yɔal ɛ Junub yɛ dee go̱r. The same thing wur mi yɔal ɛ Makuei Lueth bä cɛ give up dhɔr in yɔal kɛ Jɔŋley ɛn ɣöö ɛn diɛr mi yɔal kɛ seed of Junub ɛ dee dee go̱r. Kɔn nɛy ti yin give up la kuk kä a kɔn ɛn ɣöö cikɛ give up. Kɔn Kuɔl Manyaŋ kä Jɔŋley. Mä lätdɛ kɛ, mä lätdɛ ni Jɔŋley kä. I believe they support ɛ ji̱ Jɔŋley. Cärɛ wur, cärɛ Riek Machar in kua support ɛ Jɔŋley kɛn lidɛ. Mi yɛ jiɛ alɛ ni̱i̱t kɛ Upper Nile kɛn lidɛ. Including meni tha̱a̱ŋ ja̱a̱ni. Riek Machar kua support kɛn. So mi bɛ raar ba bɛ jiɔni yɛ gari case. Ɛ kɔn gaat nuɔrä. Ca ka̱n kɛ ɣöö ba pa̱th kɛ duɔ̱p. Ɛ bi na wä kä diɛr mi yɔal kɛ location ni. Ɛn kinyɛ jɛ mi la jiɔ yɛ la kua̱k kɛ servant ni kɔn diaal la bek raar. Ɛ mëëdan ci na bɛ raar kɛ ɣöö dee na wä kä election. Ɛ kä election. Ɛ kɛ 2023. Ɛ cuɔkɛ record kɛn diaal mënɛ ɛn diɛr mi yɔal kɛ ɛ mɛp ëëdan ëë ya la̱r. Ɛn ɣöö wec ɛmɛ. Muɔckɛ jɛ kɛ diɛr mi yɔal kɛ thousand ni. Kä tɛkɛ diɛr mi yɔal kɛ wec mi dɔ̱ŋ mi leny jɛ. Kɛ tɛkɛ state mi dɔ̱ŋ mi leny jɛ. Kɛ tɛkɛ region mi dɔ̱ŋ mi leny jɛ. Mi duni ɣöö allegation ni kacä cikɛ bɛ raar. Cikɛ bɛ raar ni kɛ ɣöö wur mi yɔal ɛ Puɔ̱t Kaŋ ɛ ba na bɛ jiök gal ɛ tɛkɛ 30,000. 30,000 is nothing to wur mi yɔal ɛ Puɔ̱t Kaŋ. Puɔ̱t Kaŋ kɛn thɛn. 20,000. 30, la 300,000. Mi luni ɣöö case mɛ is not even equivalent to dee wur mi yɔal ɛ Puɔ̱t Kaŋ dee wee ba charge kɛ jɛ. Ala ɣöö ni nan ya bä no̱o̱ŋ raar ala ɣöö dee na bä jiö 30,000. Puɔ̱t Kaŋ kuëlɛ te jɛn tɛkɛ how many people? Te ala ɣöö derɛ luä ala jɛn. Ala ɣöö ɛ minister of petroleum. How many people? Kɛ nɛy da̱a̱n di? A lot. Nɛy ti ɛ ŋäc, mini nɛy ti kɔn ɛ ŋäcɛ. First of all bä, gua̱a̱th inan in bɛ kulɛ ka̱p cuɔ̱ŋ thi̱n kɛ ɣöö ɛn ba bä a lään ni kɔn in ɣöö case. Ɛ case mɛ la ɣöö banɛ guic ni gɔaa. First of all, bä tɛ gaat Nuäär te i̱ comment. Mi ya Nuäär raar ɛn 30,000. Tɛ gaat Nuäär te ca thiec kɛn ɛn ɣöö kä jɛn kuëlɛ bɛŋ diɛn ni yia approve ɛn ɣöö ɛn 30,000 ɛ kɛn ɛ kɛ te ya use ɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Ba bi jiɔni yɛ yɛn gaat Nuäärä ti kɔn, ram mi yɛ thiec ɛn ɛ yɛn ɔ. Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Thilɛ bɛŋ mi bä raar ala ɣöö 30,000 ti bɛ approve ɛ bɛŋ kac ɣä. Kɔn ti kɔn ya wa accumulate. Ɛ individually ti kɔn kualɛ jä. Ti kualɛ jä kä na wur mi yɔal kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Ca kä kulɛ wä calculate. Cikɛ wä bä raar kɛ idea ɛn. Mëë dan mëë kekɛ bä raar kɔn luk. Gaari derɛ guut ni kɛ derɛ mi yɔal kɛ, derɛ guut ni, tuɔk kɛ, derɛ guut kɛ cäŋ bä däk kä pay wuɔ̱t. Mi ken ɛ guut mi luni ɣöö kɛn yikɛ pel, kɛ ɣöö yikɛ pel, ba ɛ idea ɛn, ba calculation, ba wä yuth thi̱n. Hel Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ, kä nɛmɛ ɛn calculation yi bä raar kɛ jɛ mɛ bä ɛ calculation of failure. Yio̱w tin lua̱ŋ ni cieŋ, cieŋ kɛɛl ɛ ɣöö ba luäŋ ɛ ko̱k. Kɛ yio̱w te 150,000. Mi ba cieŋ mä la ɣöö te three bedroom, ba luäŋ ɛ ko̱k. Ɛn kɛn yio̱w ti yɛn tɔ. Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ɛn community Nuɔ̱ɔ̱ri mi nan derɛ kɔk kɛ yio̱w te diɛɛr mi yal kɛ 30,000. Mi la rɛ ka yɛ kɛn. Ɛ cɛ thop wa jam yi kɛn. Ɛn nan, ɛn tɛ diaal lɔ yikɛ ben la ɣöö ci na pel gaari. Kä ɣöö ci na pel. Ŋäcni yɛn ɣöö ŋa̱a̱t kɔn ni kä day one. Mëë banɛ raar kɛ ciötkiɛn. Ni tëë kuakä accuse kɛn cikɛ la pel yari. Mi yiëë bi ji̱, ɛ jɛn allegation i̱ dan ëë mëë ci ben a raar ɛnɔ. Gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn i̱ ci ruac. Ti ya la̱r kɛ kɛn. Kɛ question te gɔw ɛlɔ̱ŋ. Question te gɔw ɛlɔ̱ŋ. Gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Wuni tiɛnɛ gɔlan kä tiɛnɛ rɔ̱dan one by one. Ɛnɔ. Yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn i̱ yia ja approve nu, what is the evidence? Kɔn ɛ evidence. Cäŋ gua wä no̱o̱ raar kɛn bä. We don't even need it. Kɔn janɛ ɛ go̱o̱r. Ɣän kiɛn ji̱ dee jiö ya ɛ go̱o̱r. I don't even need it. Ko ɛn 30,000 ti. 30,000 ti. It's not enough kä wur mi yɔal kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Mi mɔ cɔal kɛ Minister of Petroleum dhɔr in yɔal kɛ South Sudan. A cäŋ ca kɛ wä no̱o̱ŋ bä evidence ni bä la wä they are equivalent to 30,000. I cannot even agree with it. Ca kɛ naŋ ti yɛn tɔ. Kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ will provide more than 30,000 kɔn ya bä no̱o̱ŋ ɛ ram inan ku claim kuɛ jɛ la wä la̱r kɔrɛ. Because a Minister of Petroleum, a jɛ ram in käp jɛ ɛn diɛr mi yɔal kɛ oil wec kɛ lidɛ. Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ will provide the million, not even diɛr mi yɔal kɛ 30,000. Million i̱ derɛ kɛ däk naath kä jiɛpdɛ. A cäŋ bi baŋdɛ la wä bɛ la baŋ. And you know, does not even need your claim. Ci bi wä accuse kɛ jɛ. Kɛ when you give. Ci na bi accuse kɛ whatever you give. Because yɛ i̱ ca la human ma cannot even give. Yi̱n nɛy ti kɔn ti la wä ɛ dee na dee kɛ moc ɛ kɛn. Cikɛ dee wä claim kɔ ji̱n yɛ i̱ ca la wä la bi human ma thilɛ ma deri guiy i̱ la wä deri thop raan rɛy tëkädu. Kä nin guiy i̱ la wä ci dee thop raan rɛy tëkädu yi̱n nɛy ti kɔn in te ma dee thop raan ɛ kɛn cikɛ bi wä jakä accountable kɛ kɛ. It show that, you know, I don't know. Dee categorize la human idiot. Ko tekɛ ram mi la wa bum tetdɛ kɛ ram mi nan la wa ɛ cɛ tetdɛ ɛ gɔakɛ. Mi luni ɣöö ram mi nan bum tetdɛ ciɛ dee wä jaak kä ram mi gɔak kɛ ɣöö jɛn ɛ thil te ɛ thop. Kä bi ram mi nan in ci ŋuani yɛ kulɛ thop bi ɛ kulɛ wä jaak ram mi jiäk ram mi yɛn ɔ. Mana dhɛ ni nan in mi luɔr kɛ kɛn. Ɛn ɛ ri yɛn tɔ. Wuni gaat Nuäär. Ɣän dee jiɔni kɔn car nɛ. Ɣän guiy yɛ cä dhaman cɛ naŋ ɛlɔ̱ŋ. But ɛn jɛn allegation nan go̱o̱rä bä ka̱m raar ɛnɔ. Ɛnɔ. 30,000 is not even what I see kä wut mi yal kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ derɛ kɛ thok. Ɛ ɣöö nɛy ti kɔn ji̱ kac ɛ yiëë bä raar kɛ jɛ. Cɛ yo̱o̱ nhɔ. Ɣän kiɛn jieny laarɛ jɛ ɛn ɣöö cɛ nhɔ. Ɛn in mi ya wä tia̱. Dee dee guic yɛn ɣöö, okay. Ca wä ti jɛn nɛ mɛ ca jɛn ya proof mi thilɛ gua̱a̱m la wä mi ba wä nyɔ no̱o̱ŋ thi̱n. A cieŋ ba kɛ lɛ wä a bikɛ lɛ raan million ni bä ca bi a proof. Ba proof ni mi nan in la wä ca no̱o̱ŋ raar kɛ nhiam. Cɛ nɛ mɛ ɛn kɔɔt ca lar ni jɛn bɛ thuɔ̱. After 30 day ɛn kɔɔt kenɛ thuɔ̱ after 30 day in tämɛ. Jɛn in kun a lɛ ŋuɔth thi̱n mi luni ɣöö nɛ nɛy ti kɔn in tɔ̱ nɛy ti kɔn in guɛc kɛ jɛn ɣöö ɛn kɔɔt derɛ thuɔ̱ nɛ wal. Ca bi a proof kɛn. Ka cɛ mɛ yi bɛ raar a yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Serve it. Mi la bi gat nuɔ̱ɔ̱ri mi la wi̱i̱ smart ɛn ca bi la̱r nɛy ti kɔn kuec mi la̱r kɛ kɛn. Mi la bi smart serve it. Ko I know to get a no nɛ contact dan yi gɔr. Ɛ ci approve nɛ ji̱n. I know wä no bɛ kam raar no matter what. Thilɛ rɛy dɛ thilɛ ɛn mi la jiɔ yɛ duun ɛ thilɛ rɛy dɛ thilɛ lia. La kuac approve it into you. Ɛnɔ. Kä nɛ dir mi yal kɛ 30,000 Puɔt Kaŋ ti mi yɛ gur ni bɛ arɛ riŋ. Ɛ bɛ wä no̱o̱ŋ ala wä bɛ la 100 dee jɛ dee yɛ lar. Kä my way ŋa̱c yɛn ŋa̱c yɛn jɛ ni wä dee yɛ lar dee yɛ lar ala wä bɛ wä naŋ ni kä 100. Not even 30,000. So mi luni kɔn kuanɛ dan approve kɛ ɣöö kɔn dɔŋ mɛ ni dɔŋ mɛ ni ti kɔn in la ɣöö go̱r kɛ ba wecdan ba abuse kɛ jɛ kɛ gɔlan kɔn nuɔri. Let us know how to kɔn banɛ kɛ exit di. Ko there is a chance no ram min ca kac kac de mi kanɛ approve. There is a chance no tɛ kɔŋ de wä lath lät. Kɔ gua̱n kac always ɛ ram mi jiääk ciɛ ram mi gɔaa. Mi bä la̱r jiän ki̱n ji̱ gua̱n kac always ɛ ram mi jiääk ciɛ ram mi gɔaa. Ɣän mɛ la cuɔm kɔn wuni. Ɣän la cuɔm kɔn for what I know. Not even what I believe. Ɣän kiɛ jiec mi la lar jɛ ni ɣöö cuɔmä wun nuɔ̱ɔ̱rä kä cuɔmä nya nuɔ̱ɔ̱rä la cuɔmä jɛ for what I know, not even what I believe. Ko believe kɛ nhiam ɛ something mi ya proof rɛy tekädu. Mi la lar yɛ biɛ lar ɛ nyimaar mɛ nyam ɛ gɔaa gɔ ciɛ believe kɛ nhiam. Ciɛ approve ni ɣöö nyamɛ nyimaar mɛ nyam ɛ gɔaa. Mi la lar ɛ jɛ ni ɣöö maar ɛ gɔaa gɛ ɛ kɛn kɛl mi kɔc ka̱ny rɛy tekädu kɛ nhiam ni ɣöö muɔɔr ɛ gɔaa gɛ. Mi la lar yɛ gua̱a̱rä ɛ wur mi gɔaa ɛ mi ci ŋa̱c kɛ nhiam. Kɔn ruac in ti̱ti̱ ti wuni banɛ bä jieen kɛ diɛɛr mi yual kɛ ji̱ jɔam ti banɛ bandan challenge kɛ kɛ ti. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n always ɛ mi ŋäthi. Kä ci witness ɛ jɛ nan la ɣöö la guuri kɔrɛ ɛ cäŋ bi li̱w ni kɔrɛ bä bi li̱w kɔrɛ. Kɔn ɛn ya̱a̱ndu. Ya̱a̱ndu mɛ mɔ ya̱a̱ndu mɛ mɔ la yiëëli jɛ mɔ ɣöö ji̱ jɛn tekɛ ley mi bi päth kɔrɛ. Ɛ ɣöö ŋäthi jɛ ya̱a̱ndu. Kɔn wuni cu ja̱ banɛ ja̱l a cuay cu ja̱ banɛ ja̱l kɛ ja̱l inan in la ɣöö ca dee mëë la̱r. Ɣän kiɛn jieny. Ɣän kiɛn jieny, I trust myself. I trust myself. Cäŋ jäl kɔn kɛɛl ɛmɛ yan ja̱l kɛɛl. Kä ci approve mi cɛ wä ji̱ ɛn ɣöö tɛk ɛmɛ cɛ wä ji̱ ɛn ɣöö ɛ bi riɛk ɛ bɛ no̱ŋä kɔɔru ba exit. Kä ba exit cɛ lun ɛ ɣöö lo̱k ni ji̱. Human mi la ŋäc tëëkdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ji̱n mi la bi raan ɛ ca i̱ ca la raan ɛ puc. Ciɛ ruac inan la cɔl kɔn rɔ̱dan naath wun tɛk te la kua eliminate. Ɛ ram i̱ raan i̱ ŋäc rɔɔdɛ ni wä mɔ raan. Ram i̱ raan i̱ mɔ raan bä la kuɛ rɔɔdɛ approve ni wä nɛmɛ. Ɛ cäŋ ba wä cam ni jɛ ley thi̱n bä. Bɛ la̱th lät. Ɛ approval ti kɔn la läth lät ɛ lan ji̱n. Ɛ cäŋ ba i̱ wä cam a ley. Cinɛ min ɛ gat kɔn lar kɛ jɛn ɣöö ba wecdan gaŋ tämɛ they approve themselves. Wec ɛmɛ bakɔ yɛ gaŋ. Ɛ jɛn i̱ li̱w ɛ kɛ dee ɛ nac. Gat kɔn let us approve our own self kɛ ti kɔn nhɔak kɛ lɔcdu. Ci tɔ̱ ti kɔn in la ɣöö ba ji̱ wä approve thi̱n ram mi dɔ̱ŋ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thil ram mi dɔ̱ŋ mi dee wä approve kɛ tëkdu. Ram in la kuci approve kɛ tëëdu ɛ muɔɔr in dap ji̱. Nɛ guur la kuɛ disemploy ni ji̱ kɛ ɣöö ji̱n bi nyieny inɔ. Guur in la guur la nyuth ni ji̱ ko̱r. Kä ɣöö ji̱n bi te lua̱ŋ ko̱r. Muɔɔr in la muɔɔr la nyuth ni ji̱ ɣöö ji̱n bi rɔɔdu luäŋ. Mi yiëë ji̱ kä ka tuɔk ri̱k kä kɔn in te yɛn tɔ kɛ te rɛy tëkädan muɔɔr in la muɔɔr la nyuth ni ji̱ ni ɣöö ji̱n gɛr ŋa̱ŋ amɔ luäŋ ɛ rɔɔd ɛmɔ. Cɛ jaak ni cɛ jiön ji̱ bi ba̱y lɛn bi ɛ la̱t bɛ ji̱ gɛr ŋa̱ŋ amɔ luäŋ ɛ rɔɔd ɛmɔ luäŋ rɔɔdu. Guur in la guur bɛ jiö ji̱n ca i̱ dee puɔ̱r. Mi luni ɣöö nɛy da̱rɛ wut ti kɛ nɛy ti gɔw cikɛ nɛy ti jiö. Kɛ ram mi jiö ji̱n, ji̱n ca ji̱ bi jakä ɣöö ba ji̱ ya. Ɛ ram mi gɔaa ram mi jiɛn ɔ. Ram mi jiö ji̱ bä ji̱n ɛ gɛr ŋa̱ŋ ŋa̱ŋ mi luäŋ ɛ rɔɔdɛ bi rɔɔdu luäk kɛ nɛy ti gɔw ti yɛn tɔ. Ɛnɔ mi yi̱k ku bä wä kä ka tɔk ri̱dan ma kue̱cni nä. Rɛw ti la nhɔak kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ parɛ ni ti kɔn ɛ a i̱ dap kɛn bɛ la̱r yɛn walɛ ɣän kinyɛ jic. Kɛ̈k ɛ wa̱dɛ kɛ̈k in la cɔal ɛ kɛ̈k kɛn ɛn pek. Ɛ kɛn ɛ i̱ raar ɛn la nhɔak kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɛ in dap na. Kɛ̈k ɛ wa̱dɛ nhɔak kɛ jɛ gua̱n. Käm pek nhɔak kɛ jɛ man. Mi la liŋ ciek la jɛn ni mɛ ɛn pek dä. Mi la liŋ ciek la ɣöö ni la ɣöö cäŋ weather cäŋ jiɛ yɛrɛ ŋu bä cɔl yɛn pek. Rɛy ri ti jɛn i̱ kɔn in tia̱k kamä mɔ. Ca jaak ni yɛ lap ni ti jiɛ but ŋa̱cɛ diɛrɛ mi yɔal kɛ responsibility cieŋ. Ŋa̱cɛ mi la kua believe cieŋ kɛ nhiam. Ɛ kɛl mɛ bä ya wiaar thi̱n kɛ jɛ ni yɛn ɔn kinyɛ jeny kɛ kɛn ɛn pek. Ɛ kɛn kɔn la ku cieŋ la kuɛ piɛl happy kɛ kɛ. Mi liŋ ni ciek always ram min la ɣöö wath dɛ bɛ lɛp ɛ kɛɛdɛ mi ken li̱w thi̱n kalas cɛ approve. Ko ram in la näk ciek ɛ kɛɛk. Min kualɛ lat ni jɛ reason dä min lat ni jɛ ram in la näk ciek ɛ bi ciek bɛ li̱w. Kɛɛdu kɛ nhiam mi ken yi näk mäcni kɛ dapä mana kalas bi approve. Bi tin kɔŋ ri be kɔrɛ bikɛ dap free and fair. Ɛn pek du bä mi la guiy ni jɛ ɛ jɛn ɣöö cäŋ ken guutdu ken ni ben. La guiy jɛ nɛmɛ jɛn a kerin kuiy ni runkɛ. Kɛ dɔŋ bɛ ŋɔ naŋ kä destination ma la wu bä wä li̱w thi̱n la wä yɛ dɔŋ. So mi lunɔ approval kä world always. La tɛkɛ can kä la tɛkɛ evidence ni kä la tɛkɛ ti kɔn ŋa̱th kɛ rɛydiɛn. Thilɛ approval mi thilɛ mi ŋa̱th kɛ thi̱n. Approval always thilɛ la wä approval mi bi jiɛ thilɛ mi ŋa̱th kɛ thi̱n thilɛ jɛ. Nɛn kɔn nuɔ̱ri tämɛ rɔal kɔn kään kinyɛ jiɛc la wä ba̱r raar kɛn ɛ wä tɛkɛ wecdan mi cɔal kɛ wec nuɔ̱rä kä cɔal kɔn gat nuɔ̱rä. So ɛn mi bakɛ bɛ kam yɛn te yɛn tɔ bakɛ bɛ kam yɛn wä kɔn cuɔ̱ŋnɛ kɔr gan mani kɔn. Gan mani kɔn cikɛ thi case. Ma luɔkɛ ni kɛ ɛ criminal i̱ dhɔr in yal ɛ South Sudan. Ɛn cɔalɛ kɛ criminal ni dee wan i̱ ya gat kɔn ya naŋ ɛ kɔr ɛ kɛn. Cikɛ thi case. Ɛn case yi bɛ raar kɛ Puɔt Kaŋ. I'm proud of it. Nhɔakä jɛ kɛ weny ya nööni jɛ raar ɛn ɣöö 30,000 is not even equivalent ti kɔn in dee thop ɛ wur mi yɔal ɛ Puɔt Kaŋ. Puɔt Kaŋ can give more than that. Derɛ raan köö cieŋ kɛ yio̱w te 100,000. Not even 30,000. 100,000 derɛ raan köö cieŋ ɛ jɛ ɛn wur mi yɔal kɛ Puɔt. Mä thilɛ ram ɛ la ɣöö dee jɛ wä cac run ɛ guay ɛ ŋuc raan köö cieŋ. Kä ŋuc a kɛ cac mini, ŋuc a wur mi cɔal kɛ Gatwec Mac ŋuc a cac kɛnɔ. Tɛkɛ cieŋ ni ɛ kɔ kɛ more than 100,000. Ŋuc a wur mi cɔal kɛ Pagan Amum ya cac kɛnɔ. Tɛkɛ cieŋ ni a kɔ kɛnɛ nɛy ri yɛn tɔ kɛ more than 200,000. So case gari cɛ bä raar la wu kɔn tanɛ kɛ buɔ̱m thi̱n kä tanɛ kɛ rac thi̱n. Ɛn wu case mɛ banɛ win. Ɛ decision mi ŋa̱c yän kinyɛ jiɛc nɔ kä case mɛ la wu mɛ ba win ɛ human mɛ ca bi win. Tɛnɛ ko̱r thi̱n. Ɛ dɔp ni yɛn. Kä mi jiɛ wä guic mënɛ cɔw nyam in yɔal kɛ wur in yal kɛ min kualɛ cɔl ɛ Bol Mel. How many? Kɛ yio̱w da̱ŋ di̱t i̱ thop. Ɛ jɛn ɛn kuak kɔn ɛn ma lec bä kɛ ɣöö cä gatdan i̱ yɛ kɔn pɛr kɛ tut kɛ ɣöö. Ɛn kinyɛ ji̱n ca ila go̱r ɛn ɣöö dhɔran ɛmɛ gɔlan ɛmɛ tɛk ɛmɛ ɛn bä te trick rɛydɛ. Ɛn ku tut kɛ ɣöö mi no̱o̱ŋ ɛ jɛ nhial ɛn in ɛ ɣöö ti kɔn ya luäk ni na tut kɛ ɣöö mëë ɛn ja̱a̱ŋ bä ti kɔn ya luäk ni kɛ tut kɛ ɣöö. They are more than 30,000. Ɛnɔ. They are more than 30,000. Ɛ jɛn example in kualɛ nuŋ. But mä yɛ kɔ wä kä wur mi cal kɛ Bol Mel. Mä yɛ kɔ wä ni kɛ ɛn diɛr mi cal kɛ min cal kɛ Hajɛrɛ min ani ca kulɛ dar Gat Macar. Dura Saga. Dura Saga kɛ yio̱w da̱ŋ di̱t i̱ West. And Dura Saga by itself kɛ yio̱w da̱ŋ di̱t i̱ West. Mi yi ku wänä kɛ ɛn jɛn Dura Saga kä ram mi käp jɛ ja̱ŋ kɛ yio̱w da̱ŋ di̱t i̱ West dhɔr in cɔal kɛ Junub. Ël cɛ kɔw ni kɛ jɛn jɛ ka̱m ja̱ŋ kɛ ɣöö ba Nuɔ̱ɔ̱ri ba wänä kɛ. It will be numb ɛ la years. Ɛn kä ki̱ny jieny bɛ tik ɛ la years. Kä Dura Saga mɛ ya no̱o̱ŋ nhial ɛŋu? Kä manɛ jiɛrɛ ram kɛl. Yan mi yiëë jiɛ keth dan mɛ wuni jiɛn gan wä kɔn tɛ lɔc kä ŋa̱c kɛ luk. Let us deal with these people. La jal lanɛ kɛ. Riek Machar bɛ deal kɛ, but ji̱n mi ŋäc yi luk deal ikɛ kɛ bä. Riek Machar nan ciɛ ram ma la wä ba mɛ win raan. Ɛ bi keth dɛ bɛ lɛp ɛ bɛ approve Riek Machar is wrong. Bɛ approve ni wä tɛkɛ violation mi lät ni jɛ Riek Machar. Kä ba approve kɛ nuɔr bä ni wä violation mi ya lät Riek Machar ba nyɔ lät ji̱ nyɔ. Dura Saga kɛ yio̱w da̱ŋ di̱t yɛ ŋa̱r ŋa̱r. Dhɔr in cɔal kɛ Junub kɛ how many contract te yɛ sign dhɔr in cɔal kɛ Junub. Dee kä wä jiök yɛn a yio̱w te kɔn ëë cia cɛ yia ŋa̱r ŋa̱r kä Junub. Cia kä wä kɔn ëë kɔn bi nyieny kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ni wa Puɔt Kaŋ wa wä lar ɛn ɣöö 30,000. Guɛy ni jɛn ɣöö 30,000 yɛ ɣɛ ka̱m cie mani ɛ cie mani kuɛ mur da̱a̱ ni kɛn ɣöö bikɛ nyieny kɛ ni kɔn ɛn inan ɛ life. It's a big, big cash. Mi mɔ cash mi la ɣöö you cannot even approve it. A jɛn ka in la kua community na la kua la accuse kɛ jɛ ni yɛn ɔ. Ɛn jɛ wä lɔŋ, ɛn bɛ päl wanɔ. Yɛn ji̱n mi la bi Ganuɔ̱ɔ̱ri mi la bi diɛl originally. Ɛn ca ruac kɛ pik ni ti kɔn in la ɣöö tin dieth kɛ läkä. Ɛn in dieth kɛ läkä bä la ŋäc jɛ ni wä gua̱n ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ɛn bä ruac kɛ originally mä la ɣöö mä yi mɔ pik. Kɔmä lar jɛ ni ɣöö ji̱n ci bi la pik biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö guurä nuɔ̱ɔ̱r. Cäŋ wi̱i̱ cië mɔɔdɔni wi̱i̱ kɛ wä support bä ba ŋäc yini jɛ ni ɣöö guurä nuɔ̱ɔ̱r. Last name du ɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Ti kɛ rac ɛn ɣöö deri cië mɔɔri deri kɛ jakä ɣöö ɛ bikɛ believe kä bikɛ support. But ŋäcni wiar in bɛ last name du bɛ raar thi̱n. Ŋäcni jɛn ɛ jaŋ inan in no̱ŋ kɛ raar jɔɔdu wɛɛ kä ŋa. Ɛl wɛɛ kä cië mɔɔdɔni. Cië mɔɔdɔni la muɔ̱ɔ̱n ɛ jaŋ kɛl mi cɔal kɛ jaŋ mandɔɔŋ kä rɔadɛ. Ɛn cɛ lun ɛ tɛkɛ division mi la̱t ni jɛ kä nyiee kɔn kɛ la̱t ni jɛ kä gaat kɔn. Ɛn ɛ do ji̱n liŋɛ. Wiarɛ bɛ rɛ mi bi̱i̱ raar thi̱n kä ɛn ɣöö liŋɛ bä ca jiöni kɔn kuanɛ nɛy ti kɔn kuanɛ kɛ abuse. Community dan cɛ jiöni Jinubin kuanɛ nɛy ti kɔn kuanɛ abuse. Community dan jiöni na dhi Jinub. Mëë go̱rkɛ jɛ ca go̱rkɛ ɣöö bi na rɔ̱diɛn abuse. Attention in te wur mi cɔal kɛ Riek Machar tɛthin cɛ jiöni na dhi Jinubin ba rɔ̱diɛn abuse. Jiöni na dhi let us develop, build the country ala ɣöö everybody bɛ la happy. Thilɛ abuse mi te thi̱n. Riek Machar mi cuŋɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ cuŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ni ɣöö jɛn jiöni nuɔ̱ɔ̱ri bia rɔ̱dun depend. Cu ja bia rɔ̱dun pa̱l ya. Mi ka̱n la̱t ji̱ Riek Machar bia ŋa̱cnɛ ji̱n ɛ rɔadu. So mi guic jɛ ni jiɛ nɔ mi jiɛ bi jiɛ ti kɔn in la ɣöö ca dap bä ti go̱r kɛ jɛ ni ɣöö banɛ nyuɔ̱th kɛ. Cɛ gat ja̱a̱n ti kɔn in nɛɛnɛ la ɣöö bek raar violently. Wurɛ violent mɛ gat gua̱a̱r cu ja ba ŋi̱i̱ni ji̱ ram mi dɔ̱ŋ. Violent cu ja ba ŋi̱i̱ni ji̱ wur mi dɔ̱ŋ mi yɛ ji̱. Bɛ violation bɛ kulɛ lär kɛ ji̱. Kä bia approve ɛn ɣöö jɛ la lär ɛn run ɛ run. Violence ca dee lär kɔn kɛ 1984 ɛ naŋ ni Jikäny kä banɛ approve gua̱ndɛ. Violence ca dee bä lär kɔn kɛ 2013 kä banɛ approve gua̱ndɛ. Violence ca dee lär kɔn kɛ 2013, I mean 16. Ɛ ba gat kɔn ba bɛ nyɔk juɔc raar kä banɛ gua̱ndɛ banɛ ya approve. Ɛn ɣöö ci la violence. Violence la lo̱c in a duɔ̱ɔ̱r jɔ. Violence la kua approve ŋu ji̱ ram ɛnan ŋäc ŋɔa. Violence ji̱ ram ɛnan ci ŋɔaŋ ni ji̱n. Biɛ ku lar gar in ɛmɛ ɛn cɛ ɛn la wä cɛ ŋɔaŋ thi̱n. Violence ɛ ŋɔaŋ. Ɛ ram mi tikɛ ti ya approve ni kɛ bi kulɛ ŋɔaŋ rɛydiɛn, bi kulɛ go̱r ni bi exit rɛydiɛn. Mɔ la liŋ jɛ violence kɛnɛ dhɔl ɛn kɛn kɛɛl ɔ. Ram ɛnan bi yi dhɔl bɛ yi dhɔl bɛ yi dhɔl bɛ yi dhɔl bɛ yi dhɔl la naŋ jɛ bi ɛ caŋ. Mëni ɣöö gua̱th la wec mi bɛ yi kulɛ wä cɔl ɛn ɣöö ji̱n lap ram mi jiääk. Ɛ jɛn ta̱a̱ mi nan in la wä cia wä nyieny ɛn yɛ yi ji̱th dee wä kac. Bɛ yi kulɛ wä cɔl lap bi ram mi tikɛ violence. Kɔn i̱ di kɔn la wa violence la wa approve kɛn. Kɛn i̱ ria ko̱r ya luɔ̱ŋ kɛn. Ram mi la wä violence wec a approve ram mi yi ko̱r yɛ luɔ̱ŋ. Ɛn ɔ nɛɛni jɛ mɔ dee lar meni raar ni ram mi nani col ji̱ 911 yɛ ko̱r yɛ luɔ̱ŋ. Ram mi nɛɛni mi la wä ci daal 911 mi yɛ cɔl cɛ ko̱r yɛ luɔ̱ŋ ram mi yɛn ɔ. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö tɛɛr ram mi dɔ̱ŋ bi bɛ luɔ̱. Ɛ ram mi yɛn ɔ dee cɔl di. Ɛ case mɔ bä la̱r ji̱n ɔ läthni jɛ kä bɛ yuɔ gäänɛ dir mi yual kɛ podium dä ram mi col ji̱ 911 ɛ ram mi yɛn ɔ yɛ ko̱r yɛ luɔ̱ŋ. Ko̱mi luɔ̱ŋ ɛ ko̱r dee i̱ bɛ ji̱ ɛ la wee yi tɛth ɣöö duëël. Ko̱r ram mi ci com ni thok duëël luɔ̱ɔ̱r ram mi yɛn ɔ kalath. Thilɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ mi bi ɛ naŋ thi̱n, thilɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ mi la wee bi ɛ tɛkɛ mi bi la̱r kɛ ciötdɛ. Mi yɛ com ni thok duëël lu. Ram mi lac mi liŋi la wee col raan wä tɛkɛ rescue mi wee go̱r ram mi yɛn ɔ ko̱r yɛ luɔ̱ŋ rɛy tɛkädɛ. Ko̱r ni ram mi nan iŋäc ŋɔa. Cɛ cup kä ɣöö tɛkɛ 911 mi cɔl. Mi ŋäc ɛ ŋɔa. Kä cɛ luäŋ ni ko̱r cɛ cup kɛn te yɛn tɔ. La jiööri ji̱ ŋun näämɔ. Ko̱r ram mi ŋäc ŋɔa, mi ŋäc ŋɔa cɛ cup kä ɣöö tɛk ram mi dɔ̱ŋ bi rescue. La thiec ni ji̱ ram mi nan yɛ ko̱r yɛ luäŋ bɛ jiööri ŋun näämɔ. Especially bɛ dhiat kä män kä nyiee kɔn. Ɛ jɛn la nɛn ciek bɛ jɛ wäŋ gan kä ŋun näämɔ. So nɔmɔ la kuec a approve kä ji̱n ɣöö ji̱n. Ɛ luaŋdu cɛ la ni ɣöö deri nään ɛ jɛ ram mä la ɣöö thil buɔ̱m. Mi jiɛ jiɛ ram mi nan yi wä kä 911 ɛ criminal. Kä ram mä la ɣöö mi ci ram mä la ɣöö jiö jɛ ŋun näämɔ mi cɛ la ɣöö ɛ raan cäŋ yɛ bar rɔɔdɛ kä ji̱ran. Ma la bar rɔɔdɛ kä ji̱ran kɛ ɣöö gari cɛ puɔ̱nydɛ yɛ jiɛ bɛ yɛ jɔ ma human. Nɛ ciek in la ciek mi yɛ nyieny in mi yɛ jiɛ thilɛ power mi yɛ rɔɔdɛ bar kä ji̱ran ɛ la ɣöö cɛ rɔɔdɛ wä ga̱ ciëndɛ ma cɛ jiɛn jɛ. Kiɛ i̱ col 911. Ɛ ram mi yɛn ɛ go̱o̱rɛ jɛ ni ɣöö bä bilɛ bä nyuur bä bi guic bä biɛl ɛ bä car. Especially kä nɛy ti kɔn in te raar. So mi yiëë jiɛ power is totally different. Kä human life mɛ tɛn nɛy te la wä guɛy kɛ jɛ nɛ wä, what women do, what men do, women can do. Ɛn inan ɛ kac kɛn diaal ɛn ti kɔn ɛ nɛy ti kɔn in la wä car idiɛn jiɛ. Wi̱i̱ kɛ dee a nac kä they still approve that thing. It's the same thing ni nan lar kɛ wur jäŋä ko ɛn la lar kɛ comparison. Ɛ jɛn the same thing nan lar kɛ wur jäŋä tämɛ mi jɛn ɛ derɛ gaat kɔn ɛ derɛ kɛ lu. Kä what they can do. Cin jɛ nan lar kɛ ni jɛ wec nuɔrä. Wec nuɔrä they do more. Wec Nuɔ̱ɔ̱rä ɛn ji̱ nup inan kɛn leader ɛn kɛn ɛn jɛn i̱ ca control kɛn ɛn ɣöö ba justice and prosperity. Kɛnɛ dier mi yɔal kɛ, mi la cɔal kɛ ɣöö wec ba jɛn ɛ wec ba control i̱di. Ɛ jɛn la̱r kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä ɛn tämɛ. Wec Nuɔ̱ɔ̱rä, nɛ waw inan in bokɛ tɛthin. Wec Nuɔ̱ɔ̱rä in Jubɛ tɛthin. Wec Nuɔ̱ɔ̱rä in Jɔŋley tɛthin. Wec Nuɔ̱ɔ̱rä mënɛ rɛy Bargazal ɛ warɛ tɛthin. And they can apply anything. Mi guɛc kɛ ni wä bi Junub bɛ te. But cä wä lɔŋ, kä dee jiö, kɔni min bi wä guiy thi̱n kä bi wä guiy ni jɛ. Ciɛ cuɔm nani cuɔm ni yɛ. Wä guiy ni wä Puɔt Kaŋ, ram mi dee accuse kɛ dier mi yɔal kɛ 30,000. Whether kukɛ la dollar, kukɛ la yio̱w Junub. Ɛ jɛn case inan bɛ raar tɔ̱ kɔŋ tɔ̱ cuɔm ni yɛ kɛ. Yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä mɛni nyɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Don't even attach it kä subject, subject mission ni bɛ raar ɛ wur mi yɔal ɛ Puɔt Kaŋ. Mi wi̱c jɛ wa attach kɛ cum, cum inan i̱ cuɔm ni yɛ my topic ɛ wur mi yɔal ɛ Puɔt Kaŋ ɛ wä jɛn ram mi dee accuse kɛ 30,000. Kä jɛ jiö, okay, ɛ Mam Pal, Mam Pal Dhuɔ̱ɔ̱r. Ci keth rɛy bä raar la ŋu? Kä ŋu kua ɣöö luɔth ti jɔ? Ɛŋu rɛn walɛ la ram mi dee lu? Kɔn gat kɔn diaal dee ku jiö yɛn a wiaa cäŋ, including Riek Machar. Kɔn dee ni ku base kä ɣöö ɛn Puɔt ɛ wecdiɛn ni kua accuse kɛ jɛ. Kɔn ram ya ca cac dee ya bi no̱o̱ŋ raar kɛ ɣöö accusation ya bi no̱o̱ŋ raar ɛ ɣöö Puɔt ɛ tɛkɛ 30,000. Kä gat kɔn diaal lɔ mana thilɛ mɛ ya la̱t kɛn. Including mɛn ɛn Puɔt thilɛ mɛ ya la̱t. Ɛn kiɛn jieny keth dan ɛn gat kɔn da̱ŋ bä däk kɛn diaal la lar jɛ ni thilɛ mɛ jiääk mɛ ca la̱t raar rɛydiɛn. Min kuɔr ruac thi̱n kuɔr ruac ni kɛ 30,000 nan ci accusation diɛ bä raar kɛ jɛ. Gat kɔn ŋa̱th kɛ peacefully ni thilɛ gat mi te duer kä kɛn diaal. That's my perspective. That's my dir mi yɔal kɛ agreement mi ŋa̱th rɛy tekädä. So mi luni ɣöö accusation an i̱ bɛ raar, dee jiöni ji̱ mi la bi nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ la bi wun nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ gui̱cni ta̱a̱dɛ. Mi bi ba̱ny ji̱ gui̱cni ta̱a̱dɛ. Gaat kɔn ciɛk cɛ thi reason. Mi kuakɛ la̱th kä detention naŋ kɛ kä Blue House tha̱a̱ŋ yɛn la̱th kɛ kä diɛr mi yɔl under house arrest. Thilɛ jɛ nɛ yɛn ɔ ɛn inan ɛ humiliation kä community dan. Go̱rkɛ jɛ nuɔ community dan ni ram mi ci wi̱cdɛ yɛ kap nhial ni nuɔ bɛ kɔn luɔ. Kɛ bɛ wecdan bɛ tir. Nɛy tin go̱rkɛ jɛ nuɔ ba kä humiliate, ba kä humiliate. Guɛc ɛn buɔ̱c ri kɔn diaal kɔn ya̱diɛn kɔa. Guɛcɛ kɛ ɛn ti kɔn diaal tin jiääk kä community dan di ya̱diɛn kɔa. Ɛ no̱o̱ŋ ɛn ɛ kɛ Taban Dɛŋ ɛ wɛ wä no̱o̱ŋ ɛ kɛ wur mi cɔal kɛ ɛ Pa̱a̱r Kol ɛ wɛ wä no̱o̱ŋ ɛ kɛ wur mi cɔal kɛ Lo̱r Gɛr Kuɔth. Ɛ no̱o̱ŋ ɛ nɛy ti yɛn tɔ̱ mɛ yalɛ bä jiɛ ram kɛl yɛlɛ bä jiɛ la wä go̱r rɔɔdɛ no̱o̱ŋ bi rɔɔdɛ settle. Ɛn ɛ wur mi yalɛ ko̱r ɛ. Ko̱ rɛɛ tɛkɛ kɛ lem yiëë bä raar thi̱n mëëdan ni ɣöö jɛn ca kɔn categorize kɛ thok duëlan. Ciɛ bä raar yɛ ruac thi̱n mëëdan. Kä ji̱, ɛn i̱ raan biɛ ka̱m a̱a̱kdɛ kä Junub. Min go̱o̱r nɛ kä kɔn gat nuɔ̱ɔ̱ri yään gat nuɔ̱ɔ̱ri nɛ mɛ. Ɛn i̱ raan biɛ ka̱m a̱a̱kdɛ. Ci ram mä la ɣöö ci rɔɔdɛ luäŋ. Ciɛ bi humiliate kɛ ɣöö ci rɔɔdɛ luäŋ. Bi protect ni jɛ. Mi yiëë jiɛn ko̱r ɛn tëë kɔn ëë ba kɔn bä categorize kɛ thuk duëli kɔn. Cɛ bä raar ni cɛ na jiöön ɛmɛ cɛ gɔaa. So mi yiëë jiɛ tëk wuni ta̱a̱dɛ mi la cɔal kɛ lony kɛ kuny ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä nuɔ̱ɔ̱ri mi ca approve kɛ jɛ kɛn, ɛ kɛn ɛ ruɔ̱n ɛ thaar. Kɛn ɛ ruɔ̱n ɛ walɛ mɛ yiëë kɛn. Ɛ ruɔ̱n ɛ walɛ mɛ ni kä progress mi ti kɛ dɔ̱ka̱n. Kɛ dɔ̱ŋ deri yio̱w dee ŋuan deri kɛ jɛ. Ruɔ̱n i̱ bemi kɛ dɔ̱ŋ mi jiɛl ɛ wä jiɛn economy ɛn deri mi yɔal kɛ economy jiɛl a weak. Maybe deri wä approve ni yio̱w dee tɔt. So nuɔ̱ɔ̱ri tɛkɛ dee approve kɛn kä life diɛn. Rɛy ruacdiɛn kä lokädiɛn kä rɛy tekädiɛn. Kä mi la bi gat nuɔ̱ɔ̱ri bä bi ka approve kɛ the way ya approve kɛ jɛ. Cuɛ na bi jiök gak jɛ. Approval ni ya ka̱m raar ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ approval mi gɔaa. Mi jiɔk ɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri run diaal i̱ yöö la cuɛ. Ɛ run diaal tɛk ɛ ruɔ̱n nan in la wä bi nhial bɛ dɛm kɛ jɛ. Mi mɔ approval mi yɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ kä nuɔ̱ɔ̱ri tɛk ɛ ruɔ̱n nan in nhial bɛ dɛm kä tɛk ɛ ruɔ̱n nan in la wä ci nhial cɛ bi dɛm kɛ jɛ. So mi yiëë ji̱ ɛn diɛr mi yal kɛ anɔl thi̱n nan ya la̱t ca la̱t lät ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Take it with the lo̱k yɛ kɛ nhɔk yɛ ni mi ya dap la nuɔ̱ɔ̱ri. Mi dee bɛ ka̱m jiän kinyɛ ji̱ nyin wä kɔn. Riɛkdan ɛ ɣöö education ram ɛ dɔ̱ŋ thok ram ɛ dɔ̱ŋ. Kuɛɛl ɛ ɣöö ŋi̱i̱ni kɔn kɔn ɛn thok nuɔ̱ɔ̱ri dan ɛmɛ cieŋ mi la ɣöö ɛn guɛy ɛn jɛn ɣöö bä canɛ wä use ni alphabet ni nɛn te kɔŋ. Guɛy ri mi guɛy ni jɛ. Kɔmä yan a yuth ni nɛ alphabet ni kɔn. Kar mi yiëë ji̱. Raan mi yi to̱l cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä mi yi to̱l. Kä ba ji̱ approve gat nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn nan dee ji̱ approve la wä dee moc ni kɛ certificate. Ciɛndan. Mi yi to̱l ɛ yi to̱l. Kä la wä ba la̱t ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä bɛ la̱t ɛ puc. Tɛkɛ ram mi dɔ̱ŋ mi guiy deri ba approve ni jɛ. Ɛn nan ɛn jɛ ni nyoth jɛ ni wä kɔn ɛ banɛ wä approve ni nyin ɛn te kɔŋ. Canɛ nyin kɔn canɛ kɛ bi approve. Kä mi yiëë jiɛn kä lo̱k ciök mëëdan. Ŋuɔ̱kɛ yɛn cio̱o̱du mi ya ji̱ yɛ to̱l ba ŋuɔ̱ɔ̱nɛ. Kä mi yiëë ji̱ kä gat nuɔ̱ɔ̱ri bɛ ji̱ jiök ca bi ŋuɔ̱ɔ̱. Bɛ ɛn gaarɛ mi mɔ ɛn gaarɛ bɛ tɛm. Ɛn tämɛ ɛn gaarɛ nani la tɛm kɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri den approve ni jɛ kɛ wɛy mi dɔ̱ŋ. Kɔn ɛ kɔn kuanɛ lɛ wee kɔn ɛ we are educated. Den approve ni jɛ kɛ wɛy mi dɔ̱ŋ mi la ɣöö mi te safety. Ɛ la ɣöö bɛ kulɛ wä approve ɛn job dɛ mi nanɛ ɛ job mɛ la ɣöö luäŋɛ jɛ. Mi luäŋɛ jɛ ni kɛ ɣöö ɛn diɛr mi yɔal kɛ code diɛr mi yɔal kɛ, code diɛr mi yɔal kɛ lɛli kɔn bɛ kɛ tim. Bɛ cio̱o̱du mi nani yi to̱l bɛ kulɛ yan kɛ jɛ bɛ lɛli di kɛ jɛ. And then ba mɔrɛ ji̱ kä run bi ja̱l ɛ la ɣöö thilɛ diɛr mi yɔal kɛ, thilɛ min ɛ la ɣöö mi la kulɛ nhiɛn rɔɔdu. Yan mi yiëë jiɛ community dan jaak rɔɔdɛ wek ɛ la jɛn. Yäŋ ɛmɛ kuanɛ la ni kɔn na kɔn Junub tɔ ciɛ kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛy di luakä ja̱a̱ŋ kua support ɛ kɛn ciɛ kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kä ŋa̱a̱ni ɛn dollar in lar yɛn ɣöö bi wä kuɔmä Nathɛr yiëë wun nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn kɔaŋ col ɛ näk na ciɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn ɛ näk na kä Bäntiw ciɛ wur mi cɔal aŋuɛn mun cuil mi mɔ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn ɛ ya bi la̱th thi̱n jiɛ riek bim mɔ wun nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ mä yiëë jiɛ community dan gaari kɔn let us approve ourselves. Ɛn ɣöö community dan ɛn gua̱th ɛ yɛ approve thi̱n. Wur mi cɔal kɛ Kiir cɛ lar ɛ nuɔ̱ɔ̱ri nɛy tin kuakä jiö ciëndiɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri rɛy kɛ. Kiir bä yɛ approve bä yɛn a jiö ji̱n mi way wä joc bä kulɛ bä luäär ji̱. Yan mi yiëë ɛn kiɛ jieny ɛn la thilɛ reaction. Kä min jiääk na la nɛɛn ni jɛ ɛn la go̱o̱r ni ba luäŋ adi kɛ bɛ luäŋ adi. Ma ta̱a̱ kɛ nɛy ni jäl kɛ dee. Cä la go̱o̱r ni reaction ɛn la guɛy ni jɛ mä cɛ witness kä cɛ approve. Mɔ la mä nɛy ni ɣä la ɣöö thilɛ gua̱a̱m dɔ̱ŋ bä wä thi̱n. I approve myself ɛn ɣöö thilɛ gua̱a̱m dɔ̱ŋ bä wä thi̱n. Kuoth ɣän guiy kɔnɔ. Wala yiëŋ yiŋä koc cieŋ ti cuɔp a wäl in walɛ kä jiö ɣä bi rɔɔdu ma̱rä wala cay dɛ. I will take it. But cay dɛ mi jiö bi cie ma̱ri bänä. Kɔn in ci mi la wä Kuoth in yi kueth la wä bi ram la wä ci ŋäth ɛ bi ɛ koc cieŋ ti cuɔp a wäl in kɛn. A jɛ in go̱o̱ri ram la wä. Nä ji̱n mi la bi wur gɔ̱ri ram mi la wä ci bi wä la ciek du run bi ɛ gɔ̱a̱r kä run bɛ wä la ciek ram mi dɔ̱ŋ. Ɛn tëk mi yien ɔ tëk bi ta̱a̱ weak people ciɛ tëk nɛ ti kɔn in tin pɛl. Nɛ tin pɛl nɛ in pɛl ya lär in te yien tɔ gɔ̱ri nyam mi la wä. Ɛ ji̱n kuɛn yɛ kä bi ɛ naŋ duel gɔ̱rä la wä responsibility gua̱n bɛ wä la responsibility la bi weak man mi la wä rɛy tëk la bi weak for life. Ɛ cieŋ bi no̱o̱ŋ cieŋ thilɛ mɔ bɛ bɛ jiɛ cieŋdu. Bɛ bɛ jiɛ na macakili. So wi̱i̱dan kɔn, special wi̱i̱dan kɔn is, ca bi lar wi̱i̱dan, I'm not a weak person. Wi̱i̱ nɛ ti kɔn tɔ weak. I'm not part of them. Nyan nath mi tɛ ciendä, I guarantee you, no, ca kɔ bi juɔ jɔr duel in ta̱thin. I guarantee cɛ la lät rɛy tekädä. Ko being a weak a good. Mi la bi weak person a good. Activity ni go good. Cikɛ activity nɛ wuri mɔ min mɔ raan in ci mɔ weak. Nɛ gua̱th ina nɛ ni jäl kɛɛl kɛ. Ram min mɔ mi ci mɔ weak nɛ wun ti kɔn jäl kɛɛl kɛ jɛ. Mi cɛ jiɛl a ɣöö activity ti kɔn lat kɛ kɛn. Ba wä involved into something la wä cä rɔɔdɛ bik luɔ̱ŋ rɛy tekä la kucɛ quit. You quit. La biɛ quit no matter what. Ɛn mi la cuɔmä kɔn ɛlɔ̱ŋ. Guni cuɔmä kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ji̱n, be who you are. Community Nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ yabi cum ni na thi̱n. You bi te thi̱n. Lo̱ki jɛ, okay. Ŋuurɛ bɛ la riɛk kä ji̱. Cɛ la riɛk kä ɣän kinyɛ ji̱n. Ɛn mi la cuɔmä kɔn, cuɔmä ni kɔn ni nuɔ̱ɔ̱r kɔn, let us be a peaceful co-people. Te nɛy te a ca la riɛm kɛl. Ruac kɛ lo̱k kɛ kɛl. Kapnɛ raan nhial yɛn cäŋ, ala wä cäŋ thil yɛ dir mi yual kɛ liŋ yɛn jɛ kapnɛ yɛ nhial. Kä kapdɛ nhial. Ɛ jɛn ɣöö raan la ɛn wi̱cdɛ la kapnɛ ji̱ nhial la. Wi̱cdɛ ya bi kap nhial ram mi dɔ̱ŋ. Ma wun nuɔ̱ɔ̱rä kɛ nyan nuɔ̱ɔ̱rä wi̱cdɛ bi ɛ kapnɛ ji̱ nhial. Ci thil ram mi dɔ̱ŋ bi ɛ kap nhial. Ɛ ɣöö bɛ pel kɛ ji̱. Mi la ji̱ ram mi ci no̱o̱ŋ riɛk. Ɛ ram mi yɛn ɔ yuk gui̱ny ni ɣöö wek. Gui̱ny ni jɛ no̱o̱ŋ tɛk mi ci tiam ni yɛ. Ɛn la la̱t kɛ kɔn diaal ɛn te yɛn ram mi ci no̱o̱ŋ riɛk. Gui̱ny ni jɛ no̱o̱ŋ tɛk mi ci tiam ni yɛ. Thilɛ ram mi la ɣöö la pär rɔɔdɛ ben kä ji̱ baaŋ rɛy tekädɛ rɛy yieenikɛ nääw. Thilɛ jɛ. Mi tɛk mi yiɛ tiam tɛk gua̱a̱th mi la guiy yɛ bɛ riŋ thi̱n. Ɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ tëk te ca cak ni naath ɛ Kuoth. Ji̱ raan ciɛ dee la go̱o̱ri ni ɣöö bi li̱w. Ɛ bi li̱w a dil kädɛ bi li̱w ɛ la ɣöö kä tɛɛr ram mi guiy yɛ la ɣöö dee riŋ kä jɛ. Kuɛl ɛ tuɔɔk wen in ɛ yieen ɔ. Ɛ ram mi yieen ɔ ni la wi̱i̱ control, la wi̱i̱ control run mi wec wä kuëth. Biɛ kulɛ jiɔn mëë leny rɔɔdɛ ji̱. Ɛ ŋa̱th kä ji̱. Mi bi̱i̱ŋä bi kuɛth ɛn walɛ ŋu ëë ba ku guiy Kuoth. Ko̱ ram mɔ la tɛkɛ can mi mɔ can ni mä la ɣöö leny rɔɔdɛ ji̱ puc kä lotdɛ ni jɛ. Cä rɔɔdɛ leny ji̱ baŋ nöö. Ka yini jɛ. Kɔ cheater kɛnɛ ram mi nan leny rɔɔdɛ ji̱ kɛ nɛy rɛ gööl. La kukɛ identify ni kä activities ni kiɛn. Ram mi ci ni ji̱ kɛnɛ ram mi nan leny ni ji̱ riɛk a di ni kä nyin kiɛn. Ni kä communication ni kun kɛ kɛ. La kukɛ identify ni guärikä, guärikä. Ram mi go̱o̱ri jɛn ɣöö bi jɛ abuse kɛ gɔɔydu, ram mi yieen ɔ ram mi dɔ̱ŋ. Kɔ tɛkɛ ram mi la ɣöö gɔaa i̱ puc, kä guiy jɛn ɣöö deri ji̱ abuse. Cɛ guiy ni jɛn ɣöö gɔaa ni ji̱, la guiy ni jɛn ɣöö kui̱ abuse ni ji̱, la guiy ni ɣöö cheat ni ji̱, la guiy ni jɛn ɣöö cä ɛn ti lärɛ. Cɛ rɔɔd jiɛ dɔaar. Ɛn ti kɔn ti wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ ram mi la ɣöö mi luäk raan mi mɔ dɔaar. Mi bä mak kä yɛn walɛ ɛn kinyɛ ji̱ thilɛ human mi luäk raan mi mɔ dɔaar. Dɔaar ɛ jɛn i̱ ci raan luäk. Take it from me, walɛ wään mɛ bä ba̱ny yɛ kä bɛ la̱r yɛn ɛn gɔaa, dɔaar ɛ jɛn i̱ ci raan luäk. Kä dɔaar cɛ riɛk yɛ ŋäc. Kä ram in mɔ, ram in ŋäc ŋɔa puc luäk ɛ ji̱. Bɛ kulɛ guiy ni jɛn ɣöö ji̱n. Hel la bi ram mi dee luäk kɛ jay dee luäk. Kɛ kɔrɛ. Kɔn ram mɔ tɛkɛ history ma te thi̱n kä nɛy ti kɔn ca ga̱a̱cdɛ ca ŋa̱c kɛn. Kɔn ram mɔ tɛkɛ lɛ naath. Nɛ nɛy ti kɔn in ŋa̱c kɛ ŋɔak kɛn. Ba i̱ bɛ jiö thank you ŋak ɛn ɣöö ci ŋak i̱ yiëë luä. Wuni ŋak cɛ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö cia ɛ luä. Yan ɛn raan tɛkɛ raan mi te kɔrɛ. Mi mɔ gua̱n thukä. A cäŋ kenɛ rɔɔdɛ approve bän ɣöö gua̱n thukä. Ɛn tëkɛ mɛ wuni kɔn kuanɛ i̱ study. Kɛ wɛy inan banɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛn ɣöö kɔn ca kɔn ca di wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɔn ɛ ram inan go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r kä ji̱ bä. Ram mi dɔ̱ŋ bɛ ba approve bɛ jiök ŋak ɛ. Ram mi te ni kɛɛl kɛ jɛ bɛ jiök ŋak ɛ. Wala yɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Wala mi la jɛn ŋääth ni ɣöö ram ɛ jɛn bä thilɛ wɛy mɛ derɛ luɔk ni yɛ ram ɛ yɛn ɔ. Ɛ jɛn i̱ kuec ilɛ ba approve kɛ ji̱ kɔ jɛn thilɛ wɛy. Kuɛ struggle cɛ nɛn jɛ ram inan i̱ ci kulɛ luɔk bat cɛ bi wä guic ni struggle ɛ kɔ jɛn bä tɛkɛ wɛy bä ni ɣöö mi luɔ̱ŋ ɛ rɔɔdɛ derɛ ram ɛ yɛn ɔ derɛ luɔk. So kä kɔn cu ja guɛy ni rɔ̱dan kɛ sample. Inan la naŋ kɛ ni jɛ. And then ba wä thɛm ba wee cɛ negative kɛ positive. Ŋa̱cni jɛ ni wee negative kɛ positive. Ɛmɛ kua create a human. Ca wä jiäk kä sample inan kualɛ naŋ ni jɛ. Human yɛ create ni wä tɛk ɛmɛ bia negative kɛnɛ positive. Kä positive kɛnɛ negative lät kɛ. Kɛn da̱rɛ wä lät kɛ kɛɛl. Ɛn positive. Ɛ ɣöö ca ji̱ nööŋ mä la ɣöö ba ji̱ jiök ŋak ɛ jɛn luɔ̱ŋ ɛ rɔɔdɛ yuc a luɔ̱k i̱ yɛ. Kä yɛ ben ɛn ɣöö jɛn cɛ lar ɛn ɣöö jɛn ɛ thilɛ jɛn go̱o̱r ɛ luɔ̱k. Yar mi yiëë jiɛ positive kɛnɛ negative naŋ kɛ kɛɛl ɛn ɣöö näk kä thurbilu mi thilɛ negative cɛ rɔɔdɛ bi do̱r. Gat maar. Thilɛ gua̱a̱m bɛ wä thi̱n. Thurbil mɛ wa̱a̱dɛ mä thilɛ dirɛ mi yɔal kɛ negative kɛnɛ yɛ rɔɔdɛ bi do̱r. Ɛn ɔ la nɛn yɛ wa̱a̱ ci dirɛ mi yɔal kɛ patat yɛ dee yɛ li̱wä. Ɛ jɛn ɔ bi ɛ negative kɛnɛ positive bi wä connect thi̱n. Bɛ ɛn thurbil bɛ kulɛ jiɛn. So ɛ jɛn in dee ba̱ny kɔn ɛn ɔ kä community dan la nhɔk ɛ jɛn ɔ dee kɔn encourage ɛlɔ̱ŋ. Kä encouragement dä ɛn ɔ kɔn ɛ banɛ buɔ̱m di. Mä la no̱o̱ŋä topic kä why encouragement, why wala thi̱n ɣöö kɔn ni den ɛ buɔ̱m di kä den dan believe di. Kɛ reason ni ɛn bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl ɛ kɔn, kɛ bɛ te kɛɛl ɛ yɛ gua̱thnikun diaal gua̱a̱n tia̱a̱ thi̱n, ɛ wäär kä yɛ kɛ thaak di kä yɛ. Ɛn ŋa̱c jɛ nuɔ̱ɔ̱n tämɛ ɛ bak kä kɔ. Kä min ben raar guɛy ɛn jɛ nuɔ̱ɔ̱n bä kɔn catch up kɔn diaal. Gua̱a̱th in bi lɛ wä niɛn ni ji̱ thi̱n kɛnɛ gua̱a̱th nan in bi kulɛ ker ɣän thi̱n. Ɛn täämɛ ɛ thaa 5 mä te 57 kä kɔ gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n. But tɛkɛ tha̱a̱ŋ a te la ɣöö kɛ dɔ̱ŋ bi yo̱o̱ ker kɛn kɛ tha̱a̱ŋ a te la ɣöö guɛy jɛ bä thil ram mi bi lɛ niɛn ni jɛn. Kɔn in dee ti ŋuɔ̱n ni̱n ɛ jɛn ɛn ram ɛ kulɛ ruacɛ kɛ ɣöö ŋa̱c yɛ location ni min ta̱a̱ thi̱n. Ɛ täämɛ ni in kɔŋ teni kɛn kä a wiaar kä ɣöö bi wänä kɛn lät kä location ti kɔn in te thi̱n. Ɛnɔ ɛ run waŋä kɛ kä mä yɛ yul a Saturday bä, teni kɛn kä a wiaar ɛn ɣöö kɛ dɔ̱ŋ bi raan la̱t dɛ min an dɛ la̱r kɛ Saturday bɛ yul la̱t ni jɛ. Ɣän ɛ jɛn wiaar ba in an bɛ raar in go̱o̱ri jɛn ɣöö min ba bä la̱r. Ɛ jɛn my topic kä wä liŋ ni jɛ. Mä ta̱a̱ kɛ cu mä la̱r ni jɛ la jiö ji̱ bälɛ mä cɛ lɔcdu nhɔk bä bälɛ. Quit it. But mi tɛk gat nuɔ̱ɔ̱rä mi lo lɔcdu ɛn ɣöö dee la gat nuɔ̱ɔ̱rä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä dee la gat nuɔ̱ɔ̱rä mi dee ŋäth. La wä liŋ ni mina mi nhɔk ni jɛ naŋɛ. Cu ja bi encouragement dä bi bɛ ja̱l kɛ ji̱. Kä ya i̱ ca la ɣöö la lo̱k ŋɔaani baŋ. Ci lo̱k ni mi ti kɛ reason thi̱n. Ɛn mi ba raar kɛ kui̱ wut mi cal kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ mä la ɣöö wa lar kɛ ni ɣöö riɛkdɛ ɛ 30,000. Te yɛ ja̱. Lar kɛ jɛ ni ɣöö yɛ jäkä White Army bä kä jɛn ca bi ba prove bä ɛ bɛŋ diɛn ni kuɛ kɛ jäkä White Army kɛ jɛ. Kä mi jääc jɛ kɛl kɛɛli ca kɛ wä calculate, ca kɛ mat, ca kɛ ji̱ kɛ 30,000. Ɛn nɔmɔ, I don't think ɛ Puɔ̱t ɛ deserve ɣöö ba cɔl ɛ guilty. Puɔ̱t ɛn lar jɛ ɛn kinyɛ jeny ɛ la ɛn my suggestion. Ɛn ɣöö Puɔ̱t kɛ ɣöö jɛn ɛ Minister of Petroleum would be 20,000, 30, I mean, 200,000, 300,000, kɛ 400,000. Ɛ duundä min guɛc yɛn ɔ kɛ ɣöö mä ta̱a̱ kä Minister of Petroleum, I can give whoever I want to give. We rescue dhɔr in yal kɛ South Sudan mëë dan in ɣöö kuanɛ vote kɛ jɛ kɛ ɣöö will be South Sudan mä la ɣöö you will be free and fair. Not even free and judge who give and who does not even give. Nään ci ɣöö kua upgrade ni rɔɔdä nɛ dier mi yal kɛ 30,000 kɔn ya lath Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ. Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ never even did anything wrong. Ɛn kiɛ jeny ta̱a̱ kä ɣöö dee wä kä almost 300, 400,000. Ɛn 400,000 bä cikɛ kuɛ̈ɛ̈k dee kɛ la million. Kɛ la bä Minister of Petroleum. Whatever came, ala ɣöö is something that I own. That's my payment. Mä yɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ däkä nɛy diaal kɔn ɛn ɣöö can be happy. Is my own. Ram mi ŋä control guɛy jɛ ɛn bɛ lɛ wä lar cieŋ mɛ ciek cieŋ. Ɛn ɣöö why ŋu ku nyin cieŋ ku kɛ jak ɣöö bikɛ lɛl kɛn lel mɛ yɛn ɔmɔ. Ɛ jɛ ram kɛl ɛn dee complain, not even government of Salva Kiir. But they complain on their podcast. Ciek cieŋ ɛn jɛ ɛn dee complain. Kä regulation, kä diɛr mi yal kɛ yio̱w ti kɔn in la ɣöö ti kua own. Ɛ ram ɛ te panel. Kɔn ɣöö bia kɛ thop bä. Bɛ te ŋäc thi̱n, kä bi te ŋäc thi̱n. So mi yiec kä wec inan kua South Sudan kua regulate kɛ jɛ gaar cɛ lät. Ɛnɔ. Dee kulɛ thia̱a̱n mɛ ɣöö man gɔal wur mi yɔal kɛ Puɔ̱t Kaŋ ɛ jɛ cɔwdä jɛn ɛn ta̱a̱ kɛ riɛk kɛ jɛ mɛ la thop ji̱ ɣöö ŋu. Yan mi yiec ji̱ ɛn South Sudan yɛ rɔɔdɛ loc i̱ cie Puɔ̱t Kaŋ. Kɛ wec in dee lɔn ɛn ɔ ɛn South Sudan, Kiir puɔ̱nydɛ yɛ rɔɔdɛ loc i̱ cie Puɔ̱t Kaŋ ala wee monitor ɛ Puɔ̱t Kaŋ mɔ ala wee ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r ni rɛy thop ɛn i̱ ta̱a̱. Kɛnɛ yio̱w ti kɔn in thop ɛ ja̱a̱ŋkiɛn ɛ kɛn. Millionaire kä dhɔr in yal ɛ South Sudan kɛ ŋa̱ni muc kɛ ja̱a̱ŋ. Ɣän ɛ jɛ pal ɛn wanɔ ɛ ca go̱r in bä wä lɔŋ deeply. Ɛ ko there will be a chance in bä rɔɔd in nyɔ bä raar bä. Ɛ bi Kuoth bɛ te kɛɛl ɛ yɛ. Ɛnɔ ɛ yɛn ɛ ri kɔn in la wu cia ba kɛɛl ɛ. Ɛ min bɛ raar cɛ jiö case ɛmɛ. Banɛ ker thi̱n. Kä banɛ ruac thi̱n. Ciɛ case mɛ jiääk. Ɛ case mɛ la ɣöö ti kɔn in wa dee luk nɛy rɛ kɔn gaat kɔn. You can wake up kɛ evening, kɛ morning, kɛ any time in an yɛ go̱r bi wake up kɛ ɣöö ti kɔn kɛ ciɛ mɔri. Ti kɔn wuni kɛ gaat mani kɔn. Gaat kɔn da̱ŋ mi däk diaal thil kɛ dieth läkä thi̱n. Min dee kulɛ cɔl i̱ dieth läkä. Ŋäcni jɛ ni lukɛ danɛ lukɛ mi jiääk. Kä jiääk dee ɣöö latdɛ mi gɔaa kɛnɛ mi jiääk. Mi cɛ ji̱ jiääk dieth läkä, dieth läkä biɛ ŋa̱c ni ɣöö lotdɛ, min lotdɛ kä dieth läkä lotdɛ ni ɣöö di. Bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl yɛ, bia te mal, kä bɛ yugä, cɛ ba kä mä yɛ cop kä 6. Mana, ɣän la bä ram mä la wu tam la lät kä, jɛn tam ya adapting ni jɛ, ɛn wu, I can do anything possible kä. Ɛnɔ, mi wɛlɛ wä tëë ram mi wi̱i̱ bä raar iyɔ, bä lɛ wä join ni jɛ. Bi Kuoth wec bɛ te kɛɛl kɔn, duundɛ wä Puɔt is not guilty. Mi yi jiök Puɔt is not guilty. Ma jɛn case rɛn inan ya bä lɛp kɛ dir mi yɔalɛ 30,000. Our brother is not guilty. 20,000 time. Not even 100 time. 20,000 time. Dämandan ciɛ guilty. Serious. Seriously, ma cɛ jiö serious. 20,000 time dämandan is not guilty. Yio̱w ti kɔn dhaatu yiëŋ kɛn yio̱w ti kɔn in dee ji̱ dhɔaar yal South Sudan dee kɛ bä raar kɛ kɛ. Ɛ bakɛ bä claim. Cɛ nyuuth bä nööŋ claim diɛn is zero. Ɛ humiliation. Bye bye. Bia ku te mal.